Nyob zoo ib tsoom niam tsev txiv tsev, ib tsoom tub ntxhais hluas txhua leej txhua tus uas koj xav khwv nyiaj nyob rau saum huab cua yam uas yooj yooj yim. Hnub no kuv Malis Xeem Thoj muaj ib lub lag luam zoo zoo yuav coj los tham qhia pub rau nej sawv daws tau paub ua ke. Xws li lub lag luam ntawm no muaj lub npe hu hais tias The Tribe, nws yog ib lub lag luam uas nyuam qhuav qhib los tshiab tshiab rau thaum lub 2 hlis ntuj xyoo 2021 no xwb. Lub lag luam The Tribe no yog ib lub lag luam uas qhib tau los yam raug kev tso cai, thiab nws kuj yog ib lub lag luam uas ruaj ntseg, nqi peev tsawg tab sis khwv tau nyiaj sai thiab khwv tau nyiaj yooj yim heev li. Nyob rau hauv lub lag luam The Tribe no nws muaj tsib qhov zoo xws li: qhov thib ib, koj tsis tau muag khoom li; qhov thib ob, txhua txhua lub hlis koj tsis tau hav xam nyoj li; qhov thib peb, tsuas yog koj yaum neeg los txuas koj lub npe xwb koj yeej tau nyiaj lawm; qhov thib plaub, tau nyiaj sai thiab tau nyiaj ceev heev, tom qab koj yaum kiag tus neeg nkag los xwb koj yeej tau txais nyiaj lawm; qhov thib tsib, koj tuaj yeem rau npe rau koj cov neeg tau los ntawm koj tus kheej tsuas yog tiam sis koj lub xov tooj xwb. Nyob rau hauv txoj lag luam no, nws muaj tsab qeb rau koj xaiv los ua lag luam xws li qeb thib ib pib ntawm qhov 1000 npaj, nws raug yog 346,000 kib 250 yuan los yog 900 txheeb nyiaj Nyab Laj. Qeb thib ob nws yog 2500 npaj, nws raug yog 865,000 kib 600 yuan los yog 2,160 txheeb nyiaj Nyab Laj. Qeb thib peb nws yog 5000 npaj, nws raug yog 1,730,000 kib, nws raug 1200 nyiaj Suav, 4,310 txheeb nyiaj Nyab Laj. Qeb thib plaub nws yog 7500 npaj, nws raug yog 2,595,000 kib, yog 1800 yuan nyiaj Suav, 6,460 txheeb nyiaj Nyab Laj. Qeb tsib uas yog qeb kawg nkaus nws yog 10,000 npaj, nws raug yog 3,460,000 kib, nws yog 2394 daim nyiaj Suav, nws yog 8,609 txheeb nyiaj Nyab Laj. Nyob rau txhua txhua qeb ntawm no kev khwv nyiaj nws sib txawv xws li yog koj nqis qeb thib ib uas yog 1000 npaj ntawm no, koj yuav tau cov nyiaj rov qab los yog 40% los ntawm qhov koj coj tau ib tug tib neeg nkag los, thiab koj tseem tau noj cov nyiaj paj ntsig uas yog cov neeg uas koj coj los ntawd lawv ua hauj lwm ib yam li koj, koj tseem tau noj cov nyiaj ntawm no mus txog ntua xya txheej. Xws li txheej thib ib koj tau yog 40% toj ib tug neeg, txheej thib ob koj tau yog 5% toj ib tug neeg, txheej thib peb koj tau yog 5% toj ib tug neeg, txheej thib plaub koj tau yog 2% toj ib tug neeg, txheej thib tsib koj tau yog 3% toj ib tug neeg, txheej thib rau koj tau yog 5% toj ib tug neeg, txheej thib xya koj tau yog 6% toj ib tug. Nyob rau txheej thib ib uas yog txheej uas koj yaum, nyob rau txheej no tuam txhab lawv tsuas pub koj yaum li tsib leej neeg los txuas ntawm koj qab xwb. Yog hais tias koj yaum tshaj li tsib leej neeg ntawd koj yuav tau coj mus txuas rau koj cov neeg uas koj coj los ntawd kom lawv muaj neeg ib yam li koj, lawv thiaj li tau nyiaj nrog koj thiab. Lub lag luam no muaj kev sib pab zoo kawg nkaus li, txawm koj nkag los koj yaum tsis tau leej neeg los koj yeej tau nyiaj. Yog hais tias thaum koj tus me team nws yaum neeg los pab rau koj, koj yeej tau nyiaj ib yam nkaus li thiab. Nyob rau uas txheej thib ib no qhov nyiaj koj yaum tau qhuas yog ib tug no yog 400 npaj, nws raug yog 138,000 kib, 95 yuan nyiaj Suav, 343 txheeb nyiaj Nyab Laj. Nyob rau txheej thib ib yog thaum koj yaum tau tsib leej neeg lawm koj yuav tau tag nrho cov nyiaj yog 2000 npaj. Nyob rau txheej thib ob yog thaum koj qhia lawv kom lawv muaj ib leej tsib leeg ib yam li koj thiab koj yuav tau 1250 npaj. Nyob rau txheej thib peb koj yuav tau tag nrho cov nyiaj yog 6250 npaj. Nyob rau txheej thib plaub koj yuav tau tag nrho cov nyiaj yog 12,500 npaj. Nyob rau txheej thib tsib koj yuav tau tag nrho cov nyiaj yog 93,750 npaj. Nyob rau txheej thib rau koj yuav tau tag nrho cov nyiaj yog 761,250 npaj. Nyob rau txheej thib xya koj yuav tau tag nrho cov nyiaj yog 4,667,500 npaj. Nyob rau qeb thib ib uas koj nqis 1000 npaj no koj tuaj yeem khwv nyiaj tau yog 5,548,000 npaj nyob rau qeb thib ib. Nyob rau qeb thib ob yog koj nqis qhov 2500 npaj koj yaum tau ib tug qhua los koj yuav tau cov nyiaj no yog 1000 npaj toj ib tug neeg, nws raug yog 346,000 kib, 239 yuan, 860 txheeb nyiaj Nyab Laj. Koj tseem tau noj tag nrho cov nyiaj ua hauj lwm no mus txog ntua 11 txheej thiab. Nyob rau qeb thib peb yog koj nqis qhov 5000 npaj koj yaum tau ib tug qhua los koj yuav tau yog 2000 npaj toj ib tug neeg, nws raug 692,000 kib, 478 yuan, 1,721 txheeb nyiaj Nyab Laj. Thiab koj tseem tau noj cov nyiaj ua hauj lwm ntawm no tag nrho mus txog ntua rau 14 txheej thiab. Nyob rau qeb thib plaub yog koj nqis qhov 7500 npaj koj yaum tau ib tug qhua los koj yuav tau yog 3000 npaj toj ib tug neeg, Nws raug yog 138,000 kij, 718 daim nyiaj Suav, 2,582,000 nyiaj Nyab Laj. Thiab koj tseem tau noj cov nyiaj yaum qhua ntawm no mus txog ntua rau 17 txheej. Nyob rau qeb thib tsib uas yog qeb kawg nkaus yog koj nqis qho 10,000 npaj, koj yaum tau ib tug qhua los koj yuav tau yog 4,000 npaj toj ib tug neeg, nws raug yog 1,384,000 kij, 957 daim nyiaj Suav, 3,443,000 nyiaj Nyab Laj. Thiab koj tseem tau noj cov nyiaj ua hauj lwm tag nrho mus txog ntua rau 21 txheej. Nyob rau txhua txhua qeb ntawm no, qeb ib mus txog qeb tsib, kev khwv nyiaj nws sib txawv. Koj nqis nyiaj tsawg ces koj tau cov nyiaj los tsawg, koj nqis qho ntau ces koj tau cov nyiaj los ntau xwb. Nyob ntawm koj xaiv, tsis muaj leej twg quab yuam koj. Koj xav hais tias koj yuav yuav qeb twg los khwv nyiaj nyob rau hauv lub lag luam no. Kuv tsuas piav qhov me me rau nej sawv daws xwb, yog kuv piav qhov ntau ntau thiab piav kom tag nws yuav ntev tshaj qhov no thiab. Yog kuv piav qhov tau nyiaj ntau ntau ces nws yuav nyuaj rau nej tsam nej ho tsis nkag siab. Ces yog li ntawd kuv piav qhov uas tau nyiaj tsawg tsawg rau nej xwb, yog thaum koj nqis tes ua lawm koj tseem tau nyiaj zoo tshaj qhov no thiab tau nyiaj ntau tshaj qhov no thiab. Lub lag luam no yog ib lub lag luam uas nws them nyiaj zoo heev li rau peb, xws li thaum koj nkag kiag los lawm xwb, yog hais tias koj yaum tsis tau leej neeg tiam sis yog koj tus meb thim nws yog ib tug neeg keej, nws yaum neeg los txuam qub rau koj, nws yuav tau them qhab xauj rau koj ntawd yog 10 percent thiab. Txawm koj yaum tsis tau leej neeg los koj yeej muaj cai tau nyiaj nyob rau hauv lub lag luam no. Yog li ntawd txhob ua siab deb, kav tsij sau ntawv tuaj nrog kuv tham los yog hu tuaj nrog kuv tham kom koj nkag siab tshaj qhov no, es nqis tes los nrog peb ua lag luam nyob rau hauv lub lag luam The Thuai no. Zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus.